бокуойа, букатын суох эбит бокуойа. Уй олоҕор олордох да этим. Күндү дьаһал кыттыылаахтара ыҥырылаах ыалдьыттары, эйгэ улуустааҕы орто уонна улахан саастаах оҕолор кииннэрэ арыллынна. Саҥа дьиэ сылааһынан илгийдин Бүгүн биһиэхэ республикабытыгар бастакытын маҥнайгынан арыллыбыт подростковай клуб арыллыыта буолан ааста. Бу подростковай клуб «Подростки России» программа чэрчитинэн арылынна. Саамай үөрүүлээҕэ диэн онтон тыа иһигэр бастакытынан арыллыбыт кулууп буолар. Бу кулууп буоллаҕына үөрүү оҕо дьоҕурун сайыннарар киин үлэтин чэрчитинэн киирэр буолла. Манна биһи улууспутугар Чурапчыбыт улууһун баһылыгар Степан Анатольевичка улахан махталбытын тиэрдэбит бу кулууп үлэтин биһиэхэ эрэммитигэр. Оҕо манна кэлэн обязательно кулуубунан дьарыктаныахтаах, фольклорга дьарыктаныахтаах буолбатах. Оҕо манна кэлэн иллэҥ бириэмэтигэр бэйэтин уруок ааҕар условията да баар буолуон сөп, психолог кытта кэпсэтэр условията да баар буолуон сөп. Көннөрү кэлэн төрөппүттэрэ үлэлиир кэмнэригэр олорон сынньанар, кэтэһэр да буолуон сөп. Эбэтэр бэйэтин талан ылбыт биэс куруһуога бу кулууп иһигэр үлэлиэхтэрэ. Ол кулуубунан кулуупка дьарыктанар условията баар буолуо. Саамай үөрүүлээҕэ диэн биһиги бу программанан эбии оборудованиелар кэлбиттэриттэн биллэн туран үөрэбит. Манна былаана биһиэхэ ВИА инструментальнай бөлөх толору үлэлииригэр барабаннай синтезатор гитаранан хаачылынныбыт уонна саамай улахана диэн мультик оҥорор условияҕа киллэрэн мультлаборатория диэн үрдээх улахан оборудование кэлэн турар манна компьютердаах бэйэтэ маннык үлэлиир элбэх баайы оборудованиелардаах.